nas ponovo u novoj epizodi. I kao što ste vidjeli, moj novi intro, obavezno posjetite ovaj kanal. Zove se Intro Man Srbija. On mi je napravio intro i ako želite intro da vam on napravi, samo otidite na njegov kanal i recite mu da vam napravi. Evo ljudi. I drugo, izvinjavam se što nisam snimao oko 8 dana, znači donio sam nešto novo, mislim nije novo, ali pomalo jeste i nije. Ponovo snimam moj Minecraft i drugo, napravio sam svoj Minecraft server. Tako, napravio sam svoj Minecraft server, onako zadovoljan sam, znači bukvalno pravio sam ga 3 dana, mučio sam se jedan dan oko hosta, drugi dan sam se mučio sa pluginovima i mapom, a treći dan sam pravio ovaj spavni ton. Ljudi, evo vidite, kada uđete na server pisat će vam ovako register i login i samo ukucate ovako register i lozinka 123 ili neka druga lozinka, ne morate 123 registar, odvojena lozinka, pa ponovo odvojeno ponovite vašu lozinku. Evo ovdje ćete spavnat. Nadam se onako da je lijep ovaj spawn. Napravio sam ga što sam bolje mogao. A vidite malo u brdu. Evo ovako. I onda kad se spavnujete idete samo pravo. Znači idemo pravo. Znači, evo ovako. Doći do ovog bikama i tu svašta. Imaju dosta biona. Tamo je močvara. Tamo su ove planine, ovdje je to, tamo, svašta što ima. Dođete ovdje bike. Prvo sam htio da ovdje bude spawn, dok nije bilo tamo onog spawna. Ali shvatio sam da se ovdje spawnuje, pa sam onda tražio neke pluginove da mogu se spawnati tamo. I našao sam pluginove i to sve. I onda sam tamo napravio lijep spawn. I ovdje kad dođete, piše ovako, za svakog po jedan, znači. Možete da uzmijete bilo koji konja odavde i da krenete u vašu pustolovinu. Ovo je server preživljavanja. 12 igrača je maksimum. 12 igrača je maksimum. Povedite vaše drugove i drugarce pa da se zezamo i igramo. Da mogu nešto bolje da napravimo, da naš server bude 12 igrača. Uzmijete ovdje, idete sa konjem, istražujete ovaj svijet, samo nemojte ići predaleko da ne bi previše trošilo memorije na naš host. Nemojte da ide predaleko, napravite ovdje negdje blizu spavna, oko 300 blokova, tako nešto od spavna. Kuću i tako se razmenjujete, razumijete, dođe još neki lik, on traži 10 diamonda za 2 steka golda. I tako se razmenjujete, zabavljate se, igrate se. Svaš nešto. Znači, evo, ja sam ovdje, znači, bukvalno moj server. Jedno ja i još jedan moj drug imamo ovog ovnera. Ali bukvalno ja sam sve sam radio. Sve sam sam. I spawn, i sve. Zato nije bilo toka epizode i nije mi se dalo i svašta. Ovo je neka kratka obavještajna epizoda za moj server i da još nešto da napomenemo. Bez ovog nećemo, možete idemo dalje. Ovako, uđite, ako imate Facebook, napišite mi u komentar ili ako imate Viber, napišite u komentar. Zašto? Zato da me dodate, zato pa se svaki sat ili 2 dok... Ja svaki sat moram da restartujem server, jer će se promijeniti IP, razumijete? I neće ono raditi. I tako da svaki novi IP, evo ja mogu restartovati sad, otprilike restart u 1 sat stvorim server i moram ga restartovati 2, 3, 4, 5 i tako. I onda se neće mijenjati IP. I onda kad to ne restartujem, promijenit će se IP, ali sve će mapa se sačuvati i sve. Pa tako, IP će ovog biti u deskripciji, a idući IP vidjet ćemo. Pravit ću ovako malo obavještajnih klipova IP-u.